ʻEiki, ʻoku mau fakamālō kiate koe. Mālie ʻoku mau kei maʻu ke ongona e leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ʻi hoʻo folofola he Tohi Tapu. Kole ke tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, fakamolū homau ngaahi loto maka, pea ke tokoni mai muʻa ke lau ke mahino kiate kimautolu hoʻo folofola, pea ke mau moʻui ʻaki. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni kae ʻatā mo Maʻafu Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama ako Tohi Tapu ko eni pea mo e kāingalotu Tohi Tapu. Pea tau talitali lelei kimoutolu kotoa pē houʻeiki mo e kāinga mou faʻa meʻa mai ki heʻetau polokalama ko eni ʻetau Siasi ʻi he Vahaʻa Ope. Fakatauange ʻoku tau tolo maʻu pē ha fakafetaʻi koeʻuhi ko e lelei ʻo hotau ʻOtua ʻoku ne fai maʻatautolu ʻi he taimi kotoa pē, kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. Tau fononga mai he puka hono tolu ko ē e tohi Saame. Pea tau aʻu mai ki he Saame 83, Saame 83. Pea ko e Saame 83, ʻoku ne ʻomai e fehuʻi ko eni kiate kitautolu. Ko e hā ʻatautolu, ʻa e kakai ʻoku tau kau ki he Siasi Tapu ʻo e ʻOtua, ʻa e Siasi taʻehāmai, ʻa ia ko e anga fakafaikehekehe ko e Siasi Tapu ʻo e ʻOtua, ʻa e Siasi taʻehāmai ko ē ʻoku kau ki ai e kakai kotoa pē, ngaahi kuonga kotoa pē talu meia ʻĀtama, ʻoku nau tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, folofola hotau ʻOtua. Ko e hā ʻatautolu ʻe fai he ʻuʻulu mai hotau ngaahi fili ʻo nau fokotuʻutuʻu fakafufū ke fakaʻauha kitautolu? He mahino kiate kitautolu mei he Saame ko eni, tā ko e meʻa hotau ngaahi fili ʻoku fai, ʻoku nau fakaʻamu ke fakaʻauha kitautolu, pea ʻoku nau fai fakafufū hono palani ha ngaahi meʻa ke ʻohifo ʻaki kitautolu, pe laiki ʻaki kitautolu, pe fakaʻauha ʻaki kitautolu. Meʻa ko eni ʻoku hoko ʻaupito pē ia. Ko e tuʻo fiha eni hono lāungaʻi au ki he ngaahi fakatahaʻanga ʻa e Siasi. Ko e ngaahi meʻa fakapēsonolo pē ia ʻa e kakai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha foʻi ʻuhinga fakatohitapu ʻe ʻomai. Ko ʻenau taʻetui pē nautolu, mo ʻenau fakaʻamu pē nautolu ke tātāpuni ʻa e meʻa ko eni ʻoku tau lea ki ai ʻi he Tohi Tapu. Kae kehe, ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai? Tūkunga ko eni ʻoku tau ʻi ai, mahino kiate kitautolu ia, ʻoku palani fakafufū ʻe hotau ngaahi fili ke laiki kitautolu, ke fakaʻauha kitautolu, ke tuku hifo kitautolu, ke fakangata, pea fakasilongoʻi ʻa kitautolu ʻoku tau lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ki he kuonga mo e toʻutangata. Mou manatu ko e taha pē foki eni e meʻa ko ē ʻoku ou fakamatala ki ai. Ko e tukupā eni ia e lakanga fakafaifekau ko ē, hono hilifakinima kimautolu ki ai. Kuo pau ke u lea ki he ngaahi tokāteline taʻefakatohitapu kotoa pē hake mai ki he fonua. Pea ʻikai ko ia pē, ka ʻikai ke u toe akonaki ʻaki ha meʻa kehe. Ka ko e meʻa pē ko ē ʻoku tala mai ʻi he Tohi Tapu. Ka ko e ʻuhinga e polokalama ko eni, ka ʻoku ou ʻilo, fakahinohino kitautolu he Saame ko eni, Saame 83. ʻOku nofo hotau ngaahi fili ʻoku nau fehiʻa ʻaupito he fanongo ke tau lea ʻaki e meʻa ko ē pea ʻoku nau palani ʻe nautolu ha meʻa ke tau ʻauha ai, ke taʻofi ai kitautolu. Kuo aʻu mai pē kiate au e lāunga ʻa e kāinga Māmonga. Kae kehe, fakamālō pē ke u fakamālō lahi atu kiate kimoutolu e kāinga Māmonga hono lāungaʻi au. Ka ko ʻeku ʻuhinga ko e taha e ngaahi meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai e Saame ko eni. Ko e feinga ke fakasilongoʻi, feinga hotau fili lahi ke fakasilongoʻi kitautolu mei he lea ʻaki e folofola ʻa tautolu. Kae kehe, ka tau vakai ki he Saame 83, ko e hā leva ʻetau meʻa ʻe fai he ngaahi tūkunga pehē ni ʻoku ʻikai ke tuku e feinga kovi hotau fili ke tātāpuni, fakasilongoʻi, taʻofi, fakangata kitautolu ko eni. ʻE maʻu pē kapau naʻe kei lava ke nau tutu kitautolu ʻi he ngaahi feituʻu fakapuleʻanga, maʻu pē naʻa nau ʻosi kumi ʻe nautolu ʻa e tutu. He ko e meʻa naʻe fai ko ē he ngaahi kuonga kimuʻa ko ē he kakai naʻa nau lea ʻaki e folofola he kuonga fakalelei lotu. Kae kehe, ko e hā ʻatautolu ʻe fai he kuonga ni? Faleʻi tautolu he Saame 83, ko e meʻa ʻe fā, ʻuluaki pē. Tau loto tala ki he ʻOtua e meʻa ʻa e fili ʻoku fai mai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku totonu ke tau fai, tala ki hotau ʻOtua meʻa ʻa e fili ʻoku fai mai. Fanongo pē kau lau atu e veesi 1 ki he 5, Saame 83. Ko e taʻanga ʻa ʻĒsafi, ʻElohimi, ʻoua te ke fakalongo pē. ʻIo, ʻoua te ke fakaongonoa, pea ʻoua te ke nofo pē ʻe laʻe. He vakai ʻoku ʻuʻulu ho ngaahi fili, pea ko kinautolu ʻoku fehiʻa kiate koe ʻoku nau ʻulu mahiki. ʻOku nau ʻai fakalilolilo ʻa e tuʻutuʻuni ki ho kakai. ʻOku nau puleakiʻi ha meʻa ki ho kau maluʻi. ʻOku nau pehē, haʻu ā ke tau tuʻusi kinautolu, ke ʻoua naʻa toe lau ko e kakai, ke ʻoua naʻa kei manatua ʻa e hingoa ʻo ʻIsileli. He kuo nau alea loto taha, kuo nau fuakava ke fai ha kovi ki he ʻAfiona. Ko e fakatonu ʻetau ʻEiki. Ke lahi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e lotu eni ia ʻa e Saame, ko e taʻanga ko eni, ko e taʻanga ko e Saame ʻa ʻĒsafe. Pea ko ʻĒsafe ko e pule hiva ia ʻa Kingi Tēvita. Pea ʻoku sio ko ʻene kamata pea ʻoku ne lotu. ʻElohimi, ʻoua te ke fakalongo pē, ʻoua te ke fakaongonoa. He ko e ngaahi taimi pē fakalongo e ʻOtua, fakaongonoa e ʻOtua, kae ʻuʻulu hono ngaahi fili. Hangē ko e tonga ko e hisitōlia ko ē hono fakaʻauha e temipale ko ē ʻi Selusalema. Ko e taimi ko ē, kau e ngaahi taimi fakahisitōlia ko ē, ʻa eni talanoa ki ai e Saame 22. ʻUʻulu ʻa e fili lahi, ko e veesi 2, he vakai, ʻoku ʻuʻulu ho ngaahi fili. ʻOku kinautolu fehiʻa kiate koe, nau ʻulumahiki, nau ʻai fakalilolilo e tuʻutuʻuni ki ho kakai, mahino kiate kitautolu. Ko e kakai ʻoku nau fehiʻa ki he ʻOtua, ʻoku nau fehiʻa ki he kakai ʻa e ʻOtua. Sai. ʻI he kuonga ni, tau sio ki he lahi e fehiʻa ki ʻIsileli. ʻA ia ko e kakai fili ʻa e ʻOtua. Ko e Māmonga e kakai fili ʻa e ʻOtua. Ko ʻIsileli e kakai fili ʻa e ʻOtua. Tau sio ki he fehiʻa ʻa māmani ki ai. Ko e ke tuʻu fakataha ia ʻo lāunga hono tāmateʻi fakapoongi he taki Mosilemi ko Iran, ʻe toko 50,000 tupu honau kakai. Ka ko ʻene toki ngāue pē ha meʻa ʻo fekauʻaki mo ʻIsileli, nau tuʻu ʻanautolu. Fehiʻa pē kakai ia ki ʻIsileli. ʻA ia, ka ko ʻenau fehiʻa ko ē ki he kakai ʻa e ʻOtua, ko ʻenau fehiʻa ia ki he ʻOtua. Tatau pē mo e ngaahi meʻa ko eni, ʻa eni ʻoku mou fai mai kiate au he ʻinitaneti. Vaʻinga ki he TikTok, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia, pea mou lau kovi pea kapekape ʻaupito pē niʻihi ia. Ko e ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke u fuʻu ʻalu ʻo fanongo ai ko e meʻa pē eni ʻoku tala mai, ʻoku ou fakamālō atu kimoutolu. ʻOku pehē ʻoku ʻi ai pē hoʻomou moʻoni ke mou lea mai he ngaahi meʻa ko eni. He ʻoku mou kei moʻui. Pea ʻikai ke u toe hela hono ʻalu ʻo kumi fakatotolo kimoutolu ke ʻalu atu fai atu ha tali fakafinemātuʻa ia. Tau tuku pē ki he ʻOtua. Koeʻuhi he pē ʻa te tau tuʻu kotoa he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻo fakamaʻopoʻopo e ngaahi meʻa kātoa ko eni. Ko e fatongia au ko e lea ʻaki pē folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke u fehiʻa au ki ha taha ʻiate kimoutolu. ʻOku ʻikai ke u ʻita ha taha ʻiate kimoutolu. Ko e lea, pea ʻoku ʻikai ke u hanga, pea ʻoku ʻikai ke u loto ke hoko ha kovi kiate kimoutolu. Ko hono ʻuhinga ʻoku fai e lea ko eni, fai ʻetau polokalama ko eni, ʻo akoʻi lelei e folofola kiate kimoutolu. ʻUʻulu ʻa e ngaahi fili, ʻo kinautolu ʻoku fehiʻa kiate koe. ʻA ia ko e fehiʻa ko ē ki he ʻOtua, ʻoku fakahā ʻaki ia ʻa hono ʻai fakalilolilo e tuʻutuʻuni ki ho kakai, pea ʻoku nau puleakiʻi ha meʻa ki ho kau maluʻi. ʻA ia ko e ʻuhinga hono kau maluʻi, ki he kakai ko ē ʻoku nau kei tuʻu ʻo taukaveʻi e ʻOtua. ʻA ia ko tautolu ko eni, polokalama ko eni, taukaveʻi e folofola ʻa e ʻOtua. Tau lea ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko, ngaahi ke hū mai ngaahi tokāteline, taʻe hō mo e folofola ko eni fakasōtoma ki he siasi, malanga e kakai fefine mo ʻenau faifekau, ʻa e lahi kona, fiefia pē ʻeku fanongo ki he lea ʻa e Palesiteni Uēsiliana, fakatokanga e Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi Fefine, ko ʻenau kona, ka ʻoku tonu pē ke ʻoua ngata he kona. Fakatokanga ki he fakasōtoma, ʻoku lahi e ngaahi angahala ʻoku tonu ke fai ki ai e tokanga. ʻOku ʻikai ko e kona, he ko e taha pē ngaahi meʻa, ko e fuʻu tefito e meʻa ia, ko hono liʻaki e folofola ʻa hotau ʻOtua, ʻa eni tau sio ʻoku hoko ai e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko holo ʻi he loto siasi. Mou manatuʻi foki ko e, ngaahi pē ko e meʻa ʻoku ou fakalea ki ai. Ko e meʻa ʻoku hoko he siasi, vafuhia ai pē puleʻanga. Ko ʻene aʻu ʻanai ki he puleʻanga, ko e ʻoku ʻosi tali he siasi e ngaahi meʻa, ko e ngaahi meʻa ko ē naʻa tau lau ki ai, ʻa e fakafafine, mo e ngaahi meʻa ko ia, transgender, mo e feinga ko eni ke toʻo e fakakaukau ia ko e gender, pe ko e tangata, ko e tala ko e tangata pe fefine, ʻoku tuʻutuʻuni ia ʻe he meʻa ko e faʻu ʻa e ʻOtua. Faʻu he ʻOtua e kiʻi fefine, faʻu he ʻOtua e kiʻi tangata. Kae kehe, ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku toki aʻu pē ki he puleʻanga ko e ʻuhinga kuo ʻosi tali ʻe he siasi. Ka ko e ʻuhinga eni ke, ʻoku ʻikai ngata pē hono tali ʻe he siasi e ngaahi meʻa ko eni, ka ʻoku nau fehiʻa ʻaupito ke kei tuʻu ha niʻihi ʻo lea ki he ngaahi meʻa ko eni. Pea ʻoku nau puleakiʻi ha meʻa ke fai ki ho kau maluʻi. Kae kehe, ko e ʻuhinga pē au ʻi he kau faifekau ʻoku nau fakalāngilangiʻi au ki he siasi pea ko e ke nofo fēfē nautolu, ʻoku ou loto ke fakahaofi nautolu ʻo tau mei heni. He ko e nau hanga pē nautolu, ko e nau fehiʻa pē nautolu kiate au, ka ʻoku tala mai he meʻa ko e nau fehiʻa ia ki he ʻOtua ko e haʻana ʻene folofola. Ko e fakaʻamu, he lea ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku ou lea ki ai, fekauʻaki mo e Tohi Tapu. Ke nau fanongo ki he kau faifekau pea nau tafoki. Lolotonga ʻoku kei ala maʻu, lolotonga ʻoku kei, ko e mahino kiate au ko e nau alea loto taha. Ko e meʻa veesi 5, ʻoku nau fuakava ke fai ha kovi ki he ʻAfiona. ʻA ia ko ʻenau pehē haʻu ke tau tuʻusi kinautolu, ke ʻoua toe lau ko e kakai pea ʻoua naʻa kei manatua ʻa e hingoa ʻo ʻIsileli. Manatuʻi foki ko tautolu eni kau Kalisitiane, ko e meʻa ʻoku tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoatu ai kitautolu ko e ngaahi vaʻa ʻōlive vā, ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, ʻo hunuki ki he fuʻu tefito ko ʻIsileli. Pea ʻoku ʻikai ke tau fetongi tautolu ʻIsileli, ka ʻoku tau kau kitautolu ki ʻIsileli, fakakau kitautolu ki ʻIsileli, ki he kakai fili ʻa e ʻOtua. Pea ʻe talanoa ko ē ʻa Paula, ʻoku tuʻusi pē ngaahi vaʻa ia ko ē ʻo e kakai ʻa e ʻOtua he ʻaho ni, koeʻuhi ko ʻenau taʻetui ko honau Mīsaia. Ka ʻoku malava pē ʻOtua ke toe fakafoki mai kinautolu ki ai, pea te ne fai ʻe ia. He ʻoku tau ʻilo mei he talanoa ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, naʻe pehē ʻe Sīsū, ʻi ai e ʻaho ʻe hanga hake ai ʻa haʻa ʻIsileli kia Sīsū pea nau pehē, ha monūʻia ka ko ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. ʻA ia, ka ko e meʻa ʻoku totonu ke tau fai, ke tau tala ki hotau loto, tala ki he ʻOtua ʻa e meʻa ʻoku fai mai ʻe hotau ngaahi fili. ʻOtua, ʻoku ʻikai ke pule ʻiate koe e kakai ʻoku nau kapekape mai he mītia fakasōsiale, nau lau kolo, nau vaʻinga ʻaki ʻa e lea ki hoʻo folofola, mo e kau faifekau, nau hanga ʻo lāungaʻi e polokalama ko eni, lāungaʻi ki he ngaahi fakatahaʻanga ʻa e siasi. ʻOku ʻikai ke pule ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku mau loto tala kiate koe koeʻuhi ko e meʻa ia ʻoku tala mai ke fai. ʻI he talanoa ko eni ʻa e Saame 83, ke ke ʻafio mai ki ai. He ʻoku nau feinga ke tuʻusi, nau feinga ke taʻofi, ko ʻenau fai ki he ʻAfiona, ʻoku nau fai kiate kimautolu kakai. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e meʻa ko e poini ʻuluaki, ke tau loto tala ki he ʻOtua ʻa ʻenau alea loto taha ko eni ke fai ha kovi ki he ʻOtua, ʻoku nau fai kiate kitautolu, feinga ke tuʻusi kitautolu, toe lau kitautolu ko e kakai, ʻoku ʻikai ke manatua hotau ngaahi hingoa ki ʻIsileli. Ko hono ua, ʻikai ngata pē ka tau loto ʻo tala hingoa ʻa e ngaahi fili ʻo e siasi ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e veesi 6 ki he 8. ʻAlu hake leva pē veesi 6 ki he 8 ʻo e Saame 83. Ko e ʻū tēniti ʻo ʻĪtomi, mo e kau ʻIsimēʻeli, ko Mōape, mo Haʻa Hekaʻā, ko Kipeli, mo ʻĀmoni, mo ʻAmaleki, ko Filisitia, fakataha mo haʻa nofo Taia. Ko ʻAsīlia foki ʻoku kau mo kinautolu ē, kuo nau hoko ko e nima ʻo Haʻa Lote. Sila. ʻA ia ko e kiʻi konga ia ko eni, Saame 83 veesi 6 ki he 8. Hanga leva ʻe ʻĒsafe ʻo fakalau e ngaahi fili ko ē ʻo ʻIsileli. Kakai ko eni ʻoku nau palani e meʻa, ʻoku nau palani ke fai ha kovi, nau alea loto taha fuakava ke fai ha kovi kia Sihova. ʻOku ʻikai ke nau alea nautolu ke tāmateʻi ʻa Sihova, tapu mo ia. Ko ʻenau alea nautolu ke fakangata e kakai ʻIsileli, ʻa e hingoa ʻo ʻIsileli, ʻa e kakai ʻoku nau tuʻu ke maluʻi ʻa e ʻOtua, ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko ia, pea hanga leva ʻe ʻĒsafe ʻo fakalau, ʻa ia ko ʻĪtomi, manatuʻi ko ʻĪtomi ko ʻĪsoa ia. ʻA ia foki ko ʻĪsoa, ko e taʻokete ia ko ē ʻo Sēkope. Talu pē ko e fehiʻa ko ē ʻa ʻĪsoa ia ko ē ʻia Sēkope heʻene kaihaʻasi hono tāpuaki. ʻO aʻu pē ki he ʻaho ni, ko nautolu eni he fonua ko ena ko Iemeni. ʻA ena ʻoku nau hanga ʻo ʻohofi ʻa ʻIsileli. ʻIkai ke, ka ko e talanoa fakahisitōlia ē. Nau fakalau ʻa ʻIsimēʻeli, Mōape, ko Haʻa Hekaʻā, ko Kipeli, ko ʻĀmoni, ʻAmaleki, Filisitia. ʻE tau lau pē ʻo pehē ʻaho ni, ko e ʻaho ni, ko hotau ngaahi fili, ko e ʻū tēniti ko ē ʻo e Māmonga, pe ko e kau māʻoniʻoni ngaahi ʻaho kimui ni. ʻIa pē mo e niʻihi ʻoku nau lotu kamalia, ʻoku nau fehiʻa mai. Tau pehē ko e meʻa kakai pē he kau faifekau fefine Uēsiliana, mo e kau faifekau pē ʻa e Uēsiliana ʻoku nau tuʻu. ʻA ia ʻoku tatau ia, ko e tatau ia hono fakalau ʻo Kipeli, mo ʻĀmoni, mo ʻAmaleki, mo Filisitia, mo Taia. Ko ʻAsīlia foki, ko nautolu naʻa nau takiheeʻi ko ē, ʻa e, nau fakaheeʻi ʻa e puleʻanga ʻIsileli ko e matakali fakatahataha ē, naʻe fakataha ki ai ngaahi matakali ʻe 10. Kae kehe, ʻoku ne hanga ʻo fakalau honau hingoa ʻo tala ki he ʻOtua. Ko nautolu eni kakai ko ē ʻoku nau fai e foʻi ngāue ko eni ʻoku talanoa mai ki ai ʻa e veesi 1 ki he 5, Saame 83, ʻoku nau ʻai fakalilolilo ʻa e tuʻutuʻuni ki ho kakai. ʻOku nau puleakiʻi ha meʻa ki ho kau maluʻi. ʻOku nau pehē, haʻu ke tau tuʻusi, ke ʻoua naʻa toe ʻiloʻi e kakai ko eni ke nau ʻosi. ʻOua naʻa toe manatua kinautolu hono hingoa. Pea ʻoku nau loto taha ki ai. Pea ʻoku nau fuakava ke fai ha kovi, ka ko e fai kovi ki he ʻAfiona. Manatuʻi e taaʻi ko ē ʻa Saula ko ē he hala ki Tāmasikusi. Naʻe ʻalu foki ʻa Saula ia ko ʻene, pehē ko ʻene ʻalu ʻo fakatangaʻi ʻa e kakai naʻe ui ko e hala. Naʻe teʻeki foki fakahingoa ko e kau Kalisitiane, toe fakahingoa kimui ʻa e siasi ko e kau Kalisitiane ʻi ʻAnitioke. Ka ko e taimi naʻe fakatangaʻi ai ko ē ʻe Paula, naʻe kei ui pē kinautolu ko e kakai ʻo e hala. Mahalo pē ko e maʻu mei he folofola ʻa Sīsū, ko au pē ko e hala, moʻoni mo e moʻui, ʻoku ʻikai ke fou mai ha taha ki he Tamai ka ʻiate au. Mahuʻinga ʻaupito kiate kinautolu koeʻuhi, manatuʻi ko e fakakaukau ia ko ē ʻo e lotu faka-Siu, ko e lao e hala. Fakakaukau ʻa e kau Kalisitiane, ko e lao, ko e tokotaha. Ko Sīsū e hala. ʻOku ʻikai ko e lao te tau fou ai ki he Tamai. Ka ko e tokotaha ko eni, ko e Mīsaia ia. Ko Sīsū. Kae kehe, te muna ke ʻalu ko Paula ko e fakatangaʻi e hala. Naʻa ne fakakaukau pē ko ʻene fakatangaʻi e kakai ʻoku nau tui, ʻoku nau hē. He ko e tuʻutuʻuni foki ia ʻa Teutalōnome. Teutalōnome vahe 13. Kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻe haʻu ʻo lea kiate koe ke takihēʻi koe ke mo lotu ki ha ʻotua kehe. ʻA ia naʻe lau ʻe Paula ia. Ko e kulupu ko eni ʻa e hala. ʻA ia ʻoku nau ui kinautolu ko e hala kinautolu. Ko e kau takihē ia. Nau hanga nautolu ʻo takihēʻi kinautolu ke nau ō ʻo lotu ki he ʻotua ʻaitoli. Pea naʻe pehē leva he tuʻutuʻuni ko ē ʻa Teutalōnome ko Mōsese foki mo e lao. Ko koe te ke ʻuluaki ala ki ai. ʻAi, Mosilemi ʻo maʻu e foʻi tuʻutuʻuni ʻo nau tomo ia pea nau tāmate kovi ʻaki nautolu ʻa honau kakai mo honau ngaahi kāinga ko ē ʻoku tafoki mei he Mosilemi. Ka ko e tuʻutuʻuni ia ko ē naʻe ʻuhinga ai hono fakatangaʻi ko ē ʻe Paula ʻa e hala. ʻA e kakai naʻa nau muimui kia Sīsū, ko e hala kinautolu. Kae kehe, taimi ko ē naʻa na fetaulaki ai ko ē ʻi he hala ki Tāmasikusi. Naʻe ʻeke ange foki ʻe Paula, ko hai koe? Pehē ange, pehē mai e leʻo, ko Sīsū au ʻoku ke fakatangaʻi. Fakakaukau pē Paula ko ʻene ʻalu ʻo fakatangaʻi e siʻi kau Kalisitiane, e siʻi kakai naʻa nau ko e kau tui hala. Ka talaange ʻe he ʻOtua ʻe Sīsū ki ai, ko au Sīsū ʻoku ke fakatangaʻi. ʻA ia, ʻoku kautaha, pe ʻoku sino taha ʻa Sīsū mo hono kakai. Ko e meʻa ko ē ʻoku fai ki hono kakai, ʻoku fai ia kia Sīsū. Tatau pē mo e talanoa ʻa Saame ʻe 83. Ko e palani ko ē ʻa e ngaahi fonua ko ē ʻa ʻĪtomi, ʻa ʻIsimēʻeli, ʻa Mōape, Hekaʻā, Kipeli, ʻĀmoni, ʻAmaleki, Filisitia, ʻa e kau Māmonga, ʻa e LDS, ʻa e kau lotu kia Malia, ʻa e kau faifekau fefine, kau faifekau, ko ʻenau palani ko ē ha meʻa ko ē ke fai kiate kitautolu. Mo ʻenau lau kovi ko ē ʻoku fai, mo ʻenau lāunga ko ē ʻoku fai, ko e fai ia ki he ʻOtua. Hangē pē ko e fetaulaki ʻa Paula ko ē pea mo Sīsū ko ē hala ki Tāmasikusi, ko au Sīsū ʻoku ke fakatangaʻi. ʻA ia, ʻoku ou fakaʻamu pē ke mahuʻinga mālie kiate kitautolu. Ko e meʻa ko ē ʻoku faleʻi ko ē he Saame 83 ke tau lotu ʻo talahingoa hotau ngaahi fili, ngaahi fili e siasi ʻo e ʻOtua ki he ʻOtua. ʻE ʻOtua, mau lotu ʻo tuku atu kiate koe ʻa e kakai ʻoku nau kape mai, kapekape ʻaupito pē e niʻihi ia, ko e niʻihi ko eni ʻe tō mafimafi mei, ko e lotu ko eni ʻoku ui ko e kau māʻoniʻoni ʻo e ngaahi ʻaho kimui ni, pe ko e Māmonga, ko e pē mo e kakai ʻoku nau lotu kia Malia, ʻoku nau ʻita mai, ko e mo e kau faifekau, ko e mo e kau faifekau fefine, ʻoku nau tuʻu ke lāungaʻi, ko e mo e kakai ʻoku nau poupou ki he Sōtoma, ʻoku nau tuʻu ʻo feinga ke taʻofi, ke leaʻaki e folofola ʻa e ʻAfiona ʻi he kuonga ko eni. Talamai ʻe Saame 83 ke mau lotu ʻo tala ki he ʻAfiona. Hangē pē ko hono tala e ngaahi fonua ko ʻĀmoni, Kipeli, ʻĪtomi, ʻAsīlia mo fē fua. Pea ʻoku mau tala kiate koe e ngaahi meʻa, he ʻikai puli ʻiate koe ke pehē ʻoku ʻikai te ke ʻafioʻi e ngaahi meʻa ni. Ka ʻoku mau fakaʻamu ke mau muimui pē ʻo talangofua ki he meʻa ʻoku talamai ʻe Saame 83 ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e poini hono tolu leva. ʻIkai ngata pē ke tau lotu, tala ki he ʻOtua e meʻa ʻoku fakakaukau hotau ngaahi fili ke fai. Tau lotu ʻo leaʻaki ʻa e ngaahi fili ko eni. Pea talamai ʻe he poini fika tolu leva pē, ke tau lotu ke fai kiate kinautolu ʻe he ʻOtua ʻo hangē ko ʻene fai ki hono ngaahi fili ko ē ʻi he Tohi Tapu. ʻA ia ko e veesi 9 ki he 15. ʻA ia ko ʻetau fakaʻamu ke fai ʻe he ʻOtua ki he kakai ko eni ʻoku nau fehiʻa mai, kape mai mo lau kovi, ke tau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua, ke tau tuʻu ke maluʻi e ʻOtua ʻi heʻene folofola. Ke fai ʻe he ʻOtua kiate kinautolu ʻo hangē ko ʻene fai ko ē ki hono ngaahi fili. Talanoa ki he Tohi Tapu. Fanongo kau lau atu ʻa e meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua ki hono ngaahi fili. Veesi 9 ki he 15, ʻo e Saame 83. Fai kiate kinautolu ʻo hangē ko hoʻo fai ki Mitiani, ʻo hangē ko hoʻo fai kia Sisela, ʻo hangē ko hoʻo fai kia Siapini ʻi vaitafe Kisoni, ʻa ia naʻe fakaʻauha ʻi ʻEnitoa, naʻa nau hoko ko e kino haʻa ki he ngoueʻanga. Ngaohi kinautolu ʻa honau houʻeiki ke hangē ko ʻOlepi mo Siʻipi, ʻio, ke hangē ko Sipa mo Salamuna, ʻa honau kau pilinisi, ʻa ia naʻa nau pehē, Tau toʻo mai muʻa ʻa e fanga ʻanga manu ʻa ʻElohimi mo tau tofiʻa. ʻE hoku ʻOtua, ngaohi kinautolu ke hangē ko e ʻakau ko e teka, hangē ha kafukafu ʻoku vilingia, ke hangē ha afi ʻoku ne keina ha vao tātā, ʻio, ke hangē ha maama ʻoku ne puho he ngaahi moʻunga, ke pehē hoʻo tuli kinautolu ʻaki hoʻo taufa, mo fakaʻohovaleʻi ʻaki hoʻo afā. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko Ko e kuonga eni ʻo e kau fakamaau. Talanoa ko ē ʻo Mitiani, ko e talanoa ia ʻo Kitione. Manatuʻi foki ko Kitione, naʻe aʻu e fuʻu kau tau naʻe lau mano. Fekau ʻe he ʻOtua, tokolahi nai Kitione. Feinga ke nau tokosiʻi, te nau tala ʻe nautolu ia, ko honau ivi naʻa nau ikuna ʻaki e tau. Pea nau fai ia, nau feinga. Pea holo hifo, toe toko 10,000, talaange ʻoku tokolahi pē ia. Pea nau ō leva ko ē ʻo fai ko ē ʻenau inu he vai, koeʻuhi ke siviʻi ai. Pea ko nautolu ko ē naʻe hepo hangē ha kulī, ko nautolu ē naʻe ui, ko e toko 300 pē. Ko nautolu ē naʻa nau, ko e tau ko ē ʻa Mitiani, ko e talanoa ki ai e kuonga ʻo Kitione. Naʻe talamai ʻe hono fakamatala, Fakamaau vahe 6 vahe 7, naʻa nau hangē honau tokolahi ko e ʻoneʻone ʻo e tahi, ko e ʻikai ke faʻa malao. Ko e ʻuhinga naʻe hanga ʻe Kitione ʻo taaʻi kinautolu, fakaʻauha kinautolu ko hono ongo tuʻi ē ko ʻOlepi mo Siʻipi. ʻA ia naʻe talanoa ke ngaohi ke nau hangē ko ʻOlepi mo Siʻipi, naʻe tāmateʻi, tuʻusi honau ʻulu tapu mo ui. Kae kehe, ko Sisela leva ia, mo Siapini, ko e talanoa ē ko e kuonga ʻo Pelake, ko ē mo e fakamaau fefine ko ē ko Tēpola. ʻIo, naʻe ʻi ai pē kau fakamaau fefine ʻi he Tohi Tapu. Pea naʻe ʻi ai pē mo e kau palōfita fefine ʻi he Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ke malanga ai e kakai fefine, ʻoku kehe pē fakahinohino kiate kitautolu ʻa e fakaofo ʻoku kau ki he ngaahi meʻa ko eni. Kae kehe, naʻe fekau ʻe Tēpola ʻa Pelake, ko e tangata ē mei, hangē pē kiate au ko Nafitalai, ke haʻu ʻo taki e tau. Pea talaange ʻe Pelake, pau pē ke na ō mo e fefine. Pea na ō leva mo Tēpola ʻo tauʻi ʻa Sisela. Kae kehe, naʻe tāmateʻi ʻa Sisela ʻe he fefine. Ka ko e talanoa eni ki he ngaahi meʻa ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua he kuohili ni, ʻene hanga ʻo fakaʻauha kinautolu. Sio ki he meʻa naʻe fai. Talamai, naʻe fakaʻauha ʻi ʻEnitoa, mei vaitafe, ʻa Siapini, ʻa ia ko Siapini, ko e kakai ko eni, ko e ngaahi fakaʻauha ko eni talanoa ki ai, tuʻu he Tohi Tapu. Ngaahi fakaʻauha kehekehe naʻe fai he kuonga kau fakamaau. ʻIkai ngata ai, ko e ngaahi fakaʻauha ko ē kuonga Tēvita, ko e hanga ʻe Kolaiate ia. Ka ko e ngaahi tau ko ē ʻa Tēvita, ʻene fakaʻauha, talamai naʻe ʻi ai e foʻi tau ʻe taha naʻe hanga ʻe Tēvita ʻo hele uoua ʻa e fanga hoosi ʻa e kau Sīlia, Sīlia Sopa, ko e Saame ʻoku faʻu ki ai. Ka ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku kole ʻe ʻĒsafe ko eni. Fai muʻa ki he ngaahi fili ko eni ʻoku nau faʻufaʻu e ngaahi kovi ko eni ke fai kiate kimautolu ho kakai, ko ʻenau fai ia kiate koe. Fai ʻo hangē ko e talanoa ko ē ʻo e ngaahi fakaʻauha naʻe fai he kuonga kau fakamaau, kuonga Tēvita. Ko e ngaahi fakaʻauha naʻe fai ʻe he ʻOtua he kuohili, tuʻu honau lēkooti he Tohi Tapu. Ngaohi kinautolu, ʻai naʻa nau hoko ko e kinohaʻa ki he ongo ueʻanga. Sio ki he faʻahinga meʻa ko ē. Naʻe ʻOtua fakaʻauha ko ē kakai, fakaʻauha ʻo hoko ko e kinohaʻa he ongo ueʻanga. ʻIo, naʻe hangē ko Sisipeli, ʻo meʻa pē foki, naʻe lī hifo ʻa Sisipeli ʻo tō, kuonga ko Sehu. Pea ʻalu ʻa Sehu ia ʻo fai ʻenau inu kau mālohi, pea nau pehē, ʻō, tō tanu e fefine ko ē, ko e fefine foki ʻo e tuʻi, ko e fefine tuʻi taia. Naʻa nau ʻomai nautolu ʻoku toe atu pē hono laʻinima mo hono ngeʻesi ʻulu. ʻOsi hono kai, ʻa ia naʻe hangē ha kinohaʻa, kai he kulī. Tapu mo e, ka ko e ʻuhinga ke fakalilifu e talanoa ko eni. Ngaohi kinautolu, ʻa honau houʻeiki ke hangē ko ʻOlepi mo Siʻipi. Ke hangē ko Salamuna, honau kau pilinisi, ko e kakai naʻe tāmateʻi he kuonga kau fakamaau. Pea ʻoku kole leva ʻi he makatuʻunga e ngaahi ngāue ko ē ʻOtua naʻe fai he kuohili. Ko hono moʻoni foki, ko e meʻa ʻoku tau pehē ko e ʻOtua ko ē, ʻOtua ko ē Tohi Tapu, ʻoku kei ʻaonga pē he ʻaho ni. Neongo ʻoku talamai ʻe he kau faifekau tokolahi ʻoku nau afe ki he tali fakasōtoma, ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga e Tohi Tapu ia he ʻaho ni, ko e folofola ia hotau ʻOtua, ka ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. He ko e ʻOtua pē naʻe fai ko ē ʻene fakamoʻui mo ʻene fakaʻauha he kuonga kau fakamaau, kuonga Tēvita, kuonga kau palōfita, kuonga Sīsū Kalaisi, ko e ʻOtua pē ʻoku kei moʻui he ʻaho ni, ko e ʻOtua moʻui ia. Pea ka tau kole ki ai, hangē ko e kole ʻa ʻĒsafe, ʻe fai ʻe he ʻOtua. He ʻoku ne mafai ke fai, naʻa ne ʻosi fai e foʻi meʻa ko ē, ko e fakamoʻoni ʻoku ne lava ke fai e meʻa ko ē ki hono ngaahi fili. ʻA eni ʻoku fakamatala ki ai ʻa e Tohi Tapu. ʻOku fakalilifu kiate au ia ʻa e faʻahinga meʻa ko eni ʻoku kole ʻe ʻĒsafe Saame 83. Ka koeʻuhi foki ʻoku fakalilifu ange e meʻa ko ē faʻu he kakai ko eni ke fai ki he kakai ʻa e ʻOtua. Nau faʻufaʻu ʻe nautolu ke fakangata, ke fakaʻauha, ke tuʻusi ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku talamai ʻe ʻĒsafe, ko ʻenau faʻufaʻu ʻa nautolu ke tāmateʻi e ʻAfiona, ʻa e ʻOtua tapu mo. He koeʻuhi ʻoku sino taha e ʻOtua mo hono kakai, ʻo hangē pē ko e sino taha ʻa Sīsū Kalaisi mo hono siasi. Kae kehe, ʻoku kole leva ʻa ʻĒsafe ia veesi 15, ko ē, ke hangē ha afi, veesi 14, ʻoku ne keina ha vao tātā, Ko e taimi ʻoku vela e vaotātā ko ē ʻi ʻAositelēlia, fakailifia ʻaupito. Ne vela he taʻu ʻe taha ʻi Meliponi naʻe mate tokolahi e kakai koeʻuhi naʻe ʻoho mai e vela ia puhiʻi he havili e vela. Hangē ʻoku tō hifo ha afi mei he langi ki he fanga kiʻi kolo. ʻE fakaʻofa ʻaupito. Ka ko e ʻuhinga Sio ko e faʻahinga fakaʻauha pehē, keina ko ē vaotātā, hangē ha maama ʻoku ne puho he ngaahi moʻunga. ʻA ia ko e meʻa ʻoku hoko he taimi ko ē ʻoku ʻikai ke faʻa hoko ʻi Tonga ni ka ʻoku mau sio ai ʻi ʻAositelēlia he vela ko ē, tutu ko ē ngaahi vaotātā. Ko e meʻa ʻoku kole ko eni ʻe ʻĒsafe ke fai ki hono ngaahi fili. ʻA ia ʻoku fakailifia, ko e kole ke tutu kinautolu. Fakailifia ʻaupito ia kiate au. Ke pehē hoʻo tuli kinautolu ʻaki hoʻo taufa, ʻo fakaʻohovaleʻi kinautolu ʻaki hoʻo afā. ʻA ia ko e fakaʻamu ē. Tuli ʻaki e taufa, fakaʻohovaleʻi ʻaki, ʻa ia ko e mate fakafokifā mo e ngaahi meʻa pē, fakaʻohovaleʻi pē hono tutu. ʻA ia ko e moʻoni foki. Ko hono ʻomai ko ē kiate kitautolu he ʻaho ni, ko heli ia. ʻIo, malava pē ʻOtua ia ke tutu kitautolu ʻi heni. Ka ko heli ia, fakailifia ange fakakaukau, ʻoku ou fakakaukau ki he ʻafu ko ena Tonga ni pau pē ki he ʻEiki. Tuku muʻa ke mau ilifia he ke pau ko ē ke mau ongoʻi pē fiemālie homau sino he ʻafu. He ʻoku ou kole kiate koe, ko e fakaʻamu e kole ki he ʻOtua ke ne hanga muʻa ʻe ia ʻo ʻomai ke tau ilifia ki heli. Mo ko e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau mate he ilifia ki ai. Koeʻuhi fakalilifu ange taʻengata e vela ʻo heli. Ka ko e meʻa ʻoku kole ko eni ʻe ʻĒsafe maʻa siʻi kakai ko eni, ʻa eni ʻoku nau fai e ngaahi kovi ko eni. Kae kehe, ka ko e poini fakaʻosi leva ʻoku pehē ni, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi maama fakaʻamanaki ai. Ke ngata pē ʻetau loto ʻoku tala ki he ʻOtua e ngaahi meʻa ʻoku nau fai, ke ngata pē ʻetau lea ʻaki honau ngaahi hingoa, ngaahi faʻahinga ʻoku nau kau ki ai. Ke ngata pē ʻetau kole ke ne hanga muʻa ʻo fakaʻauha kinautolu, fai e meʻa ko ē naʻa ne fai ki hono ngaahi fili ko ē he Tohi Tapu. ʻA e fakaʻosi, veesi 16 mo e 17 ʻo e Saame 28, pea ke tau lotu ke fakafonu kinautolu ʻaki ʻa e mā, koeʻuhi ke nau ʻilo ʻa e huafa ʻo Sihova. Veesi 16 ē, fanongo pē kau lau atu, fakafonu honau mata ʻi he mā, ke nau kumi ki ho huafa, ʻe Sihova. Ke nau mā mo manavahē ʻo lauikuonga, ʻio, ke nau puputuʻu pea ʻauha, pea ke nau ʻilo ko e ʻAfiona tofu pē taha. ʻIo, ko ho huafa ko Sihova, hope atu ʻi māmani kātoa. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko hono ʻai ʻe taha, ʻoku fakaʻamu ʻa ʻĒsafe ke fakatafoki e kakai ko eni ʻoku nau palani e kovi ke fai ki he siʻi kakai ʻo e ʻOtua, ʻoku nau tuʻu ke maluʻi e ʻOtua, ʻoku nau taukave maʻa e ʻOtua ʻene folofola. Ko e fakaʻamu ʻa ʻĒsafe, fakafonu honau mata ʻi he mā ke nau kumi ki ho huafa, ʻe Sihova. Taha eni e ngaahi meʻa ʻoku ou lotu maʻu pē ki ai, ʻa siʻi kakai ko eni, ngaahi siasi ko eni talia fakasōtoma. ʻOku ou ʻofa pē pea nautolu. ʻOku ʻikai ke u fehiʻa nautolu, ʻoku ou sio nautolu, ʻoku ou fiefia sio nautolu, ka meʻa te u ala fai ke u tokoni. Siʻi kau faifekau ko ē mo honau ngaahi ʻofa ʻoku ou fai. He ʻoku ou ʻofa kia nautolu, ʻoku ou talanoa lelei ʻaupito mo nautolu, ʻoku ou fakaʻamu ke nau ʻilo. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fehiʻa ia ʻoku laumālie kiate kinautolu. ʻOku fai ʻe au ia e ngaahi lea ko eni ki he ngaahi meʻa ko ia. ʻI he funga pē ʻofa, fakaʻamu ke hangē ko eni, fakaʻamu ko ē ʻa ʻĒsafe he Saame 83 veesi 16 mo e 17. Ke nau kumi ki he huafa ʻo Sihova. Ke nau mā mo manavahē, ke nau puputuʻu pea ʻauha, ke nau ʻilo ko e ʻAfiona tofu pē taha. Hangē kiate au ko e veesi 17 ia ko e kiʻi tōmui. ʻE pehē te nau puputuʻu pea nau ʻauha. Ke nau toki ʻilo ai. ʻOua muʻa ʻe tuku ke pehē. ʻE moutolu ʻoku mou faʻa lau kovi mai ki heʻetau polokalama. ʻOua muʻa ʻe tuku ke aʻu ki he ʻauha, pea ke toki ʻilo ai ʻa e ʻOtua ko eni ʻoku lea atu he folofola ko eni ʻoku malangaʻi he polokalama ko eni. ʻOua. Tafoki leva, hangē ko e talanoa ko ē ʻa ʻAisea 55. Kumi leva he ʻaho ni ki he ʻEiki lolotonga ʻene kei ala maʻu. Ui kiate ia. Pea ke ʻunuʻunu atu kiate ia, talamai ʻe ʻunuʻunu mai ia kiate kitautolu ʻe Sēmisi. Pea tau fakavaivai kitautolu kiate ia, ne tali tekeʻi e ʻafungi. Moʻoni pē ia, maʻu he kakai ia ko eni, nau nofo he ngaahi siasi ko ē ʻoku nau afe mei he Tohi Tapu, nau maʻu ʻenautolu e ngaahi lakanga māʻolunga. Nofo nautolu he ngaahi fale lelei, maʻu ʻenautolu e ngaahi monūʻia fakapaʻanga ʻoku lahi. Ka ko e hā hono ʻaonga? Naʻe lau ʻe Sīsū, ko e hā hono ʻaonga ke maʻu ʻe ha tangata māmani kae mole hono laumālie? Pea ko ʻeku fakaʻamu pē ia, pea ko ʻeku lotu pē ia, siʻi kakai ko eni, ke nau mā mo manavahē, pea ke nau kumi ki he huafa ʻo Sihova, lolotonga ʻoku kei faingamālie, ke nau ʻilo ko Sihova ko e ʻAfiona taha pē, ko ho huafa hope atu ʻi māmani. Uau, niu ʻa Sihova ia he meʻa kotoa pē, ʻOtua. Mau hapai kiate koe ʻa siʻi kau Māmonga ʻoku nau fakakapekape mai, nau lau kovi mai, mo e kakai lotu kamalia, nau lau kovi. Kau faifekau, kau faifekau fefine, nau fakalāngilangiʻi ʻaki e fakatahaʻanga ʻa e siasi. Kinautolu ʻoku nau nofo he ngaahi siasi ʻoku tali ai e fakasōtoma mo e ngaahi tokāteline taʻe fakatohitapu. ʻEiki, mau kole, fakamolemole, hangē ko e fakaʻosi ko ē, ko ʻemau kole, ke ʻai muʻa ke nau kumi kiate koe, ke nau ʻiloʻi koe ko koe ko e ʻOtua pē taha, ko ho huafa ʻoku hope atu ʻi māmani. Lolotonga ʻoku kei ala maʻu, manatuʻi ʻOtua ke nau aʻu ʻo tō ki heli, pea nau toki ʻiloʻi ai, pea nau fakatomala ai. ʻAi muʻa ke nau ʻiloʻi pē taimi ni, pea nau tafoki kiate koe ʻEiki. Mau kole fakamolemole kiate koe ʻEiki. Hangē ko e kole ko ē naʻe fai ʻe he ʻAfiona he kuonga ʻo Selemaia, ka ne hangē ha fauniteni ʻoku loʻimata ke tengihia siʻi kakai ko eni, ke fakafoki nautolu mei he malaʻia, heʻenau taʻofi ki he folofola ʻa e ʻAfiona, nau taʻofi ki he ʻAfiona mo e kakai ʻa e ʻAfiona, mo e kakai ʻoku nau fehiʻa ki he kakai ʻIsileli. ʻEiki, ʻoua muʻa naʻa pehē, ke toka mai muʻa ho ʻaloʻofa ki homau fonua, ki he Tama Tuʻi ʻa Tupou Ono, pea ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, ʻa e Palēmia mo e Kapineti, ʻa e kau taki lotu, ʻa e kakai kotoa pē. Tokoni mai ʻEiki. Fakatafoki muʻa kimautolu mei he angatuʻu ki ho folofola, mei he faʻufaʻu kovi ki he kakai ʻoku tuʻu he folofola ʻa e ʻAfiona. Tuku ʻOtua ke mau fakavaivaiʻi kimautolu kiate koe ke mau moʻui. Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi kia Katalina Tohi, pea mo e fale, ko e kei fakaʻatā ʻetau polokalama ko eni. Pea fakamanatu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pē ko e efiafi. Tānaki mai ki he fānau pea mou lau e Tohi Tapu, lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē ke maheni mo e ʻOtua ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻetau polokalama ako Tohi Tapu. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.